Gente, bienvenidos a Rocket League. No estoy cojo. Vale, vas tú. Bastante buena. Pensé que eso era palo. Yo también. Oh, buen saque. El Yo chico todavía es está yendo para el remate. Odio ese sonido del carro que tiene Genki ese. Te lo juro, es muy castroso. pero no sé qué. ¡Ay, qué suena! ¿Qué suena, man? Es una mujer. Yeah. Oh, no tenía. Qué mal. Bueno, ¿qué sonido de carro tiene? Escucha, man, ¿qué es eso? Es un minion. No lo escucho bien. Es un minion. Te lo juro. Oh, qué bueno. Todos los goles de kickoff, como siempre. Por siempre el otro. No sé cómo se escucha. como un minion. Pero ¿cómo lo escuchas tú? Ah. Yo no puedo escuchar nada, se escuchó como un siempre. Pero yo lo escucho como un. Simplemente spamea el boost y suena normal. No, el Genki. El sonido del motor. Sí, el motor. A ver. Acércate a él, por favor, acércate. Ya. Da igual, deja que nos metan un gol si es necesario para escucharlo. Ah, pero me empujas. Es que... No. Ay, bueno, suena como. Bueno, es un puto mini. Es un puto mini. ¿Lo tienes? Cuando es un mini. No. No es gol, no es gol. Ay, mano. Bueno, quiero volver a escucharlo, sorry. No puedo jugar. No puedo. Toma. ¡Ojo! No puedo jugar. Buena. Cuando el minion ese. Pero te mueres nomás. Bueno, Lo he escuchado en un Octane también antes, no sé qué. uy, What the... mi clase salvada. Mano, cállate. Nos van a ganar, ojo con eso. No, tranquilo, ya. Jugada magistral. Ok. Gol. Pasesote. Engañé al Caraminium. Este Ese. lugar mi zona favorita.
Luis. Todo tuyo. Vaya caca. ¿Qué caca? Mira, todo está planeado. Mira, ahora vengo yo, hago así. Vaya caca otra vez. Free clear. Y me empuja, ¿sabes? Ah, bueno. Ese mini pinch. Todo estaba planeado, mi plan era golpearlo y que dejar un espacio libre. Obvio. No, qué bueno. No, intenté hacer algo que en mi cabeza... Salté en un lugar donde no salta, perdón. My fault. Aparecí justo al costado, My así fault. que... My bad. My fault. Shut up, stupid. Espérate que creo que... Oh, Nice. vale. No, boy. Pásamela. Vale, te la paso. ¡Oh! Tuya. Buenísimo, man. ¿Viste ese pase, man? Sí, man, te di un pasesote. Mira ese pase. Bueno, no se vio exactamente. Está al frente del arco. Uy, mano, me exalté. Tienes su bot. No, man, apuesto que... Oh. Nice. Sadder. Un pase. ¿Qué? Ojo. Ay, man, qué chusco. ¿Te apetece rotar o seguimos? ¿Viste el pase que te acabo de dar? Sí. Bueno, se viene la RLS Kowalski. Kowalski. Ay, te robó Man, y el me gol. roba el gol. Bueno, ¿qué esperas? Eso No, no va a hombre, ser- man, iba a ir una aérea y el pata este me... Perfecto, Nico. Dame un pase. Ay, pero... Necesito que veas cómo me acaban de sacar volando y luego me explotan en menos de un segundo. Mira. ¡Calma!